taux mbuo hietc norm laangz ziouv caux jienv West Area Council liuz caux jienv guei zoih gorx yietc dauh domh ziouv yiem naaiv, aengx caux jienv meih mbuo yietc zungv m'jangc m'sieqv gox lunx daaih mbenc lomh nzoih daaih zipv guangc taux mbuo Iu-Mienh nyei loz-hnoi jauv. Da'yietv se daaih maaih mbuo Bienh Hungh orqc, Bienh Hungh se daaih yietc dauh gorngv tongx nimc taux mbuo, mbuo daaih houc ninh mbuo, ninh mbuo yaac daaih buv youc mbuo yietc zungv, se bun ninh dauh dauh baengh orn. Yiem naaiv mingh bun ninh mv maaih haaix nyungc hiuang nyei jauv daaih hoic mbuo, bun mbuo dauh dauh njien-youh, zornc jiem duqv zornc nyaanh yaac ziouc doqc sou nyei mienh yaac bun ninh doqc sou guai, zoux gong yaac bun ninh duqv nyaanh, gox nyei mienh yaac bun ninh Bienh Hungh buv youc jienv jaax zaangv ndaauv lomh nzoih 12 fingx Iu-Mienh. Liuz se bun ninh dauh dauh njien-youh njien-heuv. Liuz se nyeic zong daaih aengx gorngv diqv dien taux mbuo hnangv gorngv touch the base, mbuo based on mbuo ih zanc mienh lunx mienh yiem ndau social network ni, hnangv Facebook ni, mbuo gorngv taux mbuo mienh naaiv zoux ziouv nyei mienh yaac maaih zoux daaih nzuonx nqaang gorngv taux ninh mbuo gorngv nqemh zoux duqv nyaanh daaih longc. Liuz se oix tov taan taux gorngv mbuo yietc zungv Iu-Mienh lunx gox, lunx wuov deix aengx mbuox jienv lunx mingh mbuo zoux haaix nyungc daaih zuqc maaih ziouv, zuqc haih lorz duqv nyaanh daaih tengx. Hnangv ih hnoi naaiv ninh mbuo longc nyaanh camv dingc aqv, mbuo mv hiuv. Mbuo laaic duqv gorngv duqv zinh nyaanh daaih ninh mbuo zoux ziouv longc naaic maiv zeiz oc. Mbuo based on mbuo social network mbuo haiz maaih gorngv taux nqemh mbuo haaix dauh zoux ziouv yaac zornc nyaanh daaih bieqc ninh mbuo ganh hnangv nor maiv zeiz. Hnamv lomh nzoih, hnamv lomh nzoih taan mbuox jienv doic mingh. Yie hiuv duqv ninh mbuo ndortv nyaanh camv dingc. Naaiv maiv maaih yietc deix nyaanh mbuo mv haih zoux duqv haaix nyungc yiem naaiv deic-bung naaiv. Oakland, San Fran naaiv se yietc norm kuv nyungc zeiv, hnangv gorngv good example bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx mienh muoz-doic mbuo zuqc lomh nzoih dongh hnyouv, hnyangx-hnyangx oix zuqc daaih biorngv houc jienv mbuo dongh mv daan deix mbuo zuqc hnangv gorngv spread the word out bun mbuo lunx wuov deix daaih houc jienv mingh. Liuz mbuo cingx daaih haih hnangv dieh fingx, hnangv Janx-Ba'miuh, daaih hnangv mbuo maiv ziouc maiv fouv maiv ziouc dingh, mv baac ninh mbuo maaih banh zeic. Ih zanc naaiv yiem Meiv Guoqv naaiv norm-norm jien-fouv, state, federal, county, ninh mbuo hiuv nzengc. Mingh taux haaix naaic, gorngv taux Mongv naaic ninh mbuo hiuv nzengc aqv. Nzengc mbuo Iu-Mienh mv gaengh hiuv. Liuz cingx jangx guei zoih gorngv taux norm doz-leiz wuov oc, AB 1393 wuov ih zanc aqv. Mbuo mienh se aav lamh, ninh mbuo aav lamh hiuv aqv. Yiem naaiv mbuo norm saengv California naaiv, ninh mbuo State Assembly pass mi'aqv, State Senator pass aqv. Ih zanc aqv zuov nduqc dauh ninh mbuo gorngv jauv kuaeng, hnangv gaax mbuo nyei signature hnangv. Liuz ndau website mbuo mienh lunx mienh buatc naaic se lomh nzoih oix zuqc longc hnyouv gorngv fiev fienx ni, tov mingh naaic wuov hnangv gorngv governor nyei horngh gaanx mbuox ninh mbuo zuqc, mbuox governor zuqc sign jienv liuz aqv. Mbuo mv fingx mienh naaiv hiuv aqv. Da'haaix hnoi horqc dorngh norm-norm dorngx mbuo state dauh cingx hiuv duqv mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh nyei haaix daaih, weic hnyouv mbuo daaih naaiv deic-bung, naaiv yietc diuh jienv jauv, mbuo oix haih maaih banh zeic cuotv mengh hoc bun jien-fouv hiuv. Maaih naaiv doz-leiz tong ninh mbuo jien-fouv mingh. Liuz se hnangv naaiv gorngv camv nyei, mv baac maaih deix benx longc yaac longc, mv benx longc deix tov guangc nqoi gorngv daaih haih ziqc zuiz mbuo yietc zungv mienh muoz-doic 12 fingx Iu-Mienh se mv dungx hnamv daaih haih jiex oc. Lomh nzoih njien-youh njien-heiv daaih liuz naaiv daaih taux dorngx nzuonx taux oc, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc nziec sien. Tov laengz zingh. Laengz ninh mbuo i dauh oc, yiem Sacramento daaih, Doctor Joe Liu. Tov gorngv heuc. So yie la'kuqv mingh jangx wuov. Mbuo mienh muoz yiem naaiv camv nyei, yie bun deix meih mbuo hiuv duqv gorngv nyei hnoi ninh mbuo yiem Taiv Guoqv ninh mbuo nyei wuom liemh ninh mbuo laangz wuov maaih liemh 30 buonc mienh liuz nor, wuov jaa-dingh haaix nyungc, wuov waaic nzengc mi'aqv liuz nor, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh se hnyouv nyei oc, ninh mbuo yiem go nyei mv baac mbuo hnamv cin-ceqv, hnamv mienh muoz nyei. Mbuo yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv mienh mbuo gapv duqv ziepc lengh cin, ziepc cin lengh mv dien nyei. Naaic Janx-Meigaa nyei nyaanh maaih deix fungx nzengc mi'aqv, maaih deix mv gaengh liuz nor, funx daaih norm daaih duqv 30 waanc Janx-Taiv nyei mbaatv oc. Aengx wuov laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Mbuo mienh muoz dongh hnyouv, laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv camv oc. Leo, he He's the Aiman president and Bienh Saeng Fin or the former vice, the president, Aiman nyei vice president. Laengz zingh ninh mbuo i dauh camv oc, oix mbuox laengz zingh daaih ninh mbuo. Liuz jiex daaih mbuo maaih mienh muoz camv dauh nyei, mbuo maaih yiem Visalia, San Jose, Richmond, Fairfield, aengx maaih mbuo naaiv Oakland, mbuo maaih mienh muoz gorngv waac buangh taux mbuo mienh muoz yietc zungv. Yie oix tov wuov, mbuo yietc zungv aengx caux jienv yie zipv taux Visalia nyei mienh muoz oc. Bienh Fu Siouc caux wuov Leiz San Luangh, ninh mbuo i dauh, yie haiz mbuo tov faaux daaih gorngv deix waac buangh taux mienh muoz oc. Ok, ninh mbuo i dauh faaux, maiv mbuox mbuo nyei zipv daaih ninh mbuo. Liuz mbuo aengx maaih San Jose mienh muoz oc, next. Jienv oc, liuz Richmond, Fairfield. Laengz zingh oc, yaac mv gaengh faaux naaiv wuic zuangx mienh camv jiex oc, se mv baac hnangv mbuo zoux daaih taux gorngv dongh yie gorngv da'yietv laengz zingh gorngv mbuo ih hnoi jiex duqv gorn daaih, maaih gorn maaih baengc daaih, mbuo se ih hnoi gorngv maaih kuv se liangc nyetv oc, maaih dongh wuov Bienh Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zuangx mienh camv ih hnoi wuov dauh buangh mbuo zuangx mienh camv yiem go yiem fatv taux wuov. Yie laengz zingh jiex mbuo yiem buonv-deic mienh oc, zoux duqv ndai hnaangx kuv, mangc zoux duqv biauv, gunv duqv biauv yaauc daaih, bun yie mbuo daaih taux duqv mangc liuz yie mbuo yietc liuz jangx jienv yiem naaiv ceix fuqv ceix loc bun mbuo yietc zungv zuangx mienh camv daaih oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv yie yaac zuotc duqv nyungc waac gorngv. Tov laengz zingh camv jiex. Da'yietv laengz zingh bun taux naaiv mbuo goux sic mienh gunv njiec naaiv mv norm mungv nyei mienh yietc zungv dongh ninh mbuo gorn zaangc zoux bieiv nyei mienh da'yietv. Ziex dauh yie mv gorngv mbuox ndongc waac jangx maaih ninh mbuo maaih camv dauh gorngv jiex daaih nor, laengz zingh camv mbuo. Gorngv hnyangx-hnyangx gorngv mbuo zoux cuotv norm miuc daaih naaiv. Bienh Hungh gorngv oc, ndongc waac buv heuc mbuo yietc zungv zeiv-fun naaiv 12 fingx Iu-Mienh yiem njiec naaiv deic-bung naaiv, se daaih bun mbuo mv gorngv yiem norm mungv, yiem norm ziou, yiem norm deic-bung, dauh dauh bun ninh gorngv mbuo Iu-Mienh laanh jangx laanh doic hnamv doic, hnyouv dongh norm hnyouv gorngv mingh. Mbuo mv duqv la'kuqv mienh muoz doic, ziqc zoux jienv mingh bun mbuo borqv ndaauv jienv mingh wuov douc nqa'haav hingv mbuo aengx zoix liepc mbuo bun mbuo norm Bienh Hungh gauh hlo gauh henv jiex. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh ninh mbuo i dauh oc, yiem go yiem daaih gorngv duqv kuv waac buangh taux mbuo mienh muoz, mbaix buo mbuo i buov daaih ninh mbuo oc. Ok, mv nzunc yie oix mbuo yietc zungv aengx caux jienv yie zipv taux San Jose nyei mienh muoz oc, Leiz I Yongh caux jienv wuov U Liemh oc, ninh mbuo i dauh. Tov daaih gorngv deix waac buangh taux mbuo mienh muoz oc. Wuov waac daaih yie buatc meih nyei. Ok, wuov Bienh Ceng Siouc oc, Bienh Ceng Siouc zoux mbuo nyei San Jose laangz ziouv wuov, caux jienv. Caux jienv I Yongh oc, caux jienv wuov mbuo buov dauh.